Iano ga·akakon dera. Iano ga·akesa bia katna changjaha. Iano ga·akja. Unisi ga·aka, unisi. Iako sale ra·basa. Haning ong·katpiljok. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa aro Happy New Year mo, sakantinan Happy New Year. Unigimin da·alni koborde bilongen dukni katta, maina ian Chingsungsulo, ian Putimari songo dal·bea obosta ong·aha, ian maina maidake obosta ong·ani chanchina bilongen na·song, ian da·al attamo, ian mongmani jakchi ba dal·gipani jakchi mo, ian an·chingni pagiparangko ian nosto ka·e galangaha ba dokprete galangaha mo. Indakgipa a·selrang ong·angaha. Gitalgipa bilsiko nikna gittu gittu uan dakriting somairango ong·angaha mo. Ia a·selrang maidake ong·angachim na·song ma·sina gita sikenchimode video-ko bon·e nibo, ba video-ko chakchike ru·genchimbo bon·e nipabo mo. Ia a·selra ian walni bako ia Putimari songo ian manggnigipa mo, jinmagipade ong·ja mo, manggnigipa mangmang ia songo napahana. Ia songo napako bisongba haida angaba na·aba ba na·song songba ching songba uandaken songo napahode rike galna gita sikaigen mo, ba nie dongna gita sikjawa, rike galna gita sikaigen mo. Uandaken bisongba songo napahanigimin ba bisong songo napahanigimin aro je bang·pajaoba jamo a·palni miko chimongaha chimkon, uako pe·aha ine aganenga. Uako pe·e cha·na gita bisong pe·engen mo, unigimin bisongba iako nikemina chakmatja ba nimatja, unigimin bisong songgimik ba songoni mande je donggiparang rike gala chimkon, rike galengon ia a·selrang ong·angaha mo. Bia katemina ba ga·akaha ine aganenga mo, ga·akmitingosa biko bia chakate katna gita man·piljaha mo. Unigimin iako indakmiting somaiosa iakora kal·akangaha ba nosto ka·angaha mo. Bilongen dukni kobor mo. Na·songna video-ni clip-rangko first-on watataha aro da·oba na·songna video-ni clip-rangko watatenga mo. Iano ga·akakon dera. Iano ga·akesa bia katna changjaha. Iano ga·akja. Unisi ga·aka, unisi. Unisi ga·aka. Iako sale ra·basa. Haning ong·katpiljok. Ia video-ni clips-rangko watatengon anga na·songna blur ka·gijade watatna gita man·jawa, maina YouTube-ni guidelines strict donga mo, unigimin anga ia video-ko blur ka·atenga. Na·song nina sikenchimode, haida na·song name nina sikenchimode, na·song angni WhatsApp number-o contact ka·atbo, anga WhatsApp number-ko description-o on·atenga. Anga na·songna WhatsApp gita wate on·ataigen, na·song nina gita man·aigen mo, unigimin nina sikenchimode, na·song WhatsApp-o chat ka·ataibo, anga na·songna WhatsApp-o wate mesokatgen. Na·song ia YouTube-ode anga blur ka·na gita nangtelaia mo, unigimin blur ka·atenga. Bilongen dukni kobor mo, dakpile kusini katchaani somaio knalde maia bilsi gitalko cha·genchim, cha·gen ringgenchim, dakmitingo songni manderang bilongen kustu chakna gita nanggnok ba kustu ong·na nanggnok mo, unigimin an·ching sakantian ian dongrikenggipa sakantina an·ching Nokgipa Isolo bi·achi an·ching ka·dimeaniko on·atna, hai na·songkoba mol·molatpaenga, na·songba Nokgipa Isolo iarang nokrangna aro kal·rimani katchaaniko na·song gisik tangtango ba songtangtango bi·achi gisik ra·pachina na·song mol·molatpaenga mo, indakgipa a·selrang ong·achim. Chinga mijan mangmangan ia songonikode, ching area-nikode, chinga bang·gipakode rike galataha. Rike galatengoni node mamungba a·selba ong·angja, manderangde mo. Namen choljokgen rike galatna gita man·aha. Unigimin da·o ian chingni rikatgipa, chinga ia Damringsina rikataha, Damring paksaon ia Putimario da·al an·tamo ong·a obosta mo, anga da·al na·songna ia video-ko 11 bajio tarienga aro boma so·arangkoba knaigen na·song ian bilsi gitalni somai mo, bomarangba so·aigen, jeba so·aigen, na·song gitik gitak ia video-ko man·soe na·songna uiatenga ba tariatenga mo. Na·song jerangan mo, je songorangan dal·giparang rorongachim ba mongmarang rorongachim, na·song simsake dongpachina mol·molatpaenga mo, rikenchimoba na·song simsake rike galpachina na·song mol·molatpaenga. Maina an·chingde rike galna gita nangtelaia mo, mainanoba songo napahode na·songba na·aba nimatjawa, chingaba nimatjawa, unigimin rike galna gita nangaia. Unigimin an·chingde rike galgenchimoba an·ching an·tangtangna simsake ba nirokemina ba maidakode an·ching naljokna gita man·gen mo, iarangko simsakemina, simsake dongpachina na·song mol·molatpaenga, simsake rike galpachina na·song mol·molatpaenga mo. Unigimin walni somaiode man·dika mo, rike galoba man·dikade man·dika, biwalde man·dika, unigimin salora nalamala nikseng kal·anigimin namkalachim mo, unigimin walode bilongen kustu ong·a, bisong kustu ong·emina rike galachimkon, Maina inoba ia manggnigipana bilongen kena gita nangchong, manggnigipa bilong man·changjokmo mande kal·aka dakpile. Ia chingsongoba, skango re·anggipa bilsirango saksako kal·akangahamo, saksa mandeko bura buri re·bimtingo iako kal·akangaha, iade gitchamsajok, iako na·songna aganatasan ong·aiamo. Unigimin na·song an·tangtang naljoke ba simsake dongpachina na·song mol·molatpaenga, maina ia gitalgipa bilsiko nikna gittu gittu chimro an·tam walni 12 bajiko mangmangde bia, walni 12 bajiode bia gitalgipa bilsiko nikgenokchim, uako nikna gittu gittu dakemingna bia a·gilsakko watangna gita nangaha. Iako iana bilongen dukni on·chakamo kal·imaniko na·song gisik tangtango be·achi ian nokrangna patianiko on·pachina nimna na·songko be·achi mol·molatpachina na·song mol·molatpaenga, sakantikon mitela. Happy New Year mo.